Hello, beautiful people. Malawian cameras, guys. Nkhani inali apa ndino kuti basi uyu ndi Donald Trump, president amene wasankhidwa kachikena ku USA. Basi iyi ndi message yake ndithu imene walemba pa Facebook. Iyi ndi account yake, kuti mudziwe kuti ndi account yake timatengera kachizindikiro ka blue kaka kamene kaka kamene ndithu kamadziwitsa kuti uyu ndiye munthu wake, maso ndi original. Mukazapeza Donald Trump wina opanda kamene kaka ndizoti kamene ndi fake, right? Here ndi ka blue tick kamene kamadziwitsa kuti iyi ndi yake. Ndi iyeyo makamaka obwera ndi idea afuna makamaka tinakamba nkhani kuza ndi BRICS mbuyo kuti BRICS ijayo ikufunirani ifuna igwetse dola. BRICS ijayo anthu afuna ayipangadala chilenga chino kuti atuluke mulamulire wachani wa ma Americans. Ngasi America imakhala ngati super power, ndi imene amatha kupereka zibalo zimachani kumayiko ena kwanyetsa kwapanga zinthu zosiyanasiyana chifukwa amadziwa kuti ngasi panopa tufuna dola yomweyo, aliyense afuna dola yomweyo. Even kumalayi kunoku tufuna mafuta zotikanika, tufuna yani madola zomweyo. Sonzoti like dolayo ndiye ikuyenera kutani kupembedzedwa. Ndiye mayiko ena anakhala pansi, video tinayilongosola mbuyo, anakhala pansi ndi kupanga ndalama ina yochedwa kuti BRICS. Mene muli South Africa, mene muli mayiko ambirimbiri mene muli Iran, muli China, muli Russia, likulu lake lili ku China. Anapanga zimenezo dala kufuna kuti at least iwo azigwirisana zinthu zawo kudzera mu ndalama imeneyo ikhalanso ya mphamvuso. Ndiyebe ma Americans wa Trump iwatalowa tsopano apapa amene wangokhala ngati nkhani nja sakupapa nayo bwino yayi. Biden uja ngasanali ngati ogona chonchi, koma uyu ndi amene sakupuma naye bwino, komanso wangofika ndi kung'alulaso. Yetu nde wafika pona kuti wanena apa kuti the idea that the BRICS countries are trying to move away from the dollar while we stand by and watch is over. Awati the idea mfundo yoti mayiko ena amene mayiko a BRICS amene apanga za BRICS wa zimene akuyesera kufuna kuti athawe ku dola, kwa isiye dola, samagwisa chiro dola zimenezozo. Nthawi yomangoonelera yatha. You see now, nthawi yongoonelera yatha. It's like akupanga force kuti simungayisiye dola madolo, inuyo dola simungayisiye, inuyo muzigwisa ntchito dola ikhalibe mulungwano, chilongo choti tizikuphwanya ndi misonkho komanso ndi yani ndi ma sanctions zibalo ngati mayiko atalakwitsa. You see, we require a commitment from these countries that they will neither create a new BRICS currency, you see, nor back any other currency to replace the mighty US dollar, or they will face 100% tariffs. Akuti ife ndithu tikufunikira kuti tigwire ntchito molimbika powaletsa awawa kuti asapangeso ndalama ina, asapange BRICS isapitilire, BRICS aitetse isapitilire. Guys, I think it remotes. Sakufuna kuti BRICS ikhalepo yayi chifukwa kuzoza kuti kugwa kwa iwo kukhala kutiko kwa kumene kwako. Ati ndipo pasakhalenso currency inaso. Maona? Oh, these people, they will face 100% tariffs. Ndoti iwo misonkho imene ng'amba ifeyo ndoti ndi 100%. Ngati atakhala kuti munapanga china chakenso mu USA, ngati akupanga business ina yakenso, ma business ngati mayiko right? Ma business amapanga ndambirimbiri ku USA kanchani. Mona ndi amvetsa katundu wako kumene koko ndi akuti afuna ndoti azang'amba misonkho 100%. It's like kwaliza kwene nje kwafinya kuja. Ayizikoma.
sometimes simungapange business simungapitisa kuti mwapitisa business kumene koko, koma pali zinthu zina zake zimene iwajawo zili ngati we all use them. For example, ngati internet ngati internet ngati ife takhala kuti zoti tajoina nawo mu BRICS, ndekuti azatipangisa kuona kuti internet yathu khale yodula kwambiri. Chifukwa chani? Foti adzang'amba misonkho kwa adzang'amba misonkho kwa makampani a internet amudziko lathu. Ndiye makampani a internet ndife azating'ambaso ndikuti pati data ikugula ma services awo sitingagwiritse ntchito moti mwabwinobwino. You see? Mondays over, right? And should we expect to say goodbye to sailing into the wonderful USA? Appoint in a minute. Nde adziwe ayembekezereso kusanzikana ndi yani ndi kugulisa zinthu zawo mu USA. Sangagulisa zilonse mu USA. USA economy. They can go find another sucker. Guys, isaka ndi kutukwana kwambiri. Saka ndi kutukwana kopsa paja wendo wamisana nde it's fine. Nde guys, saka there is no chance that the BRICS will replace the US dollar in international trade. Ati palibe chance imene, palibe mwayo umene kuti BRICS ingapanga chani, ingapanga replace ingalowe mmalo mwa dollar mu international malonda a international ngati kugulisana international zinthu. Nanga sinkhani ndiyona kuti ifeyo kuti tigule zinthu internationally tufunika dollar internationally. You understand? Mafuta aja tugula internationally. It's like mukachoka ku dollar pafuna pabwere ndrama ina BRICS yoti mutha kukhanda choice ura ndigulira mu BRICS mwina mu BRICS ikuchipa katundu amene ndifuna. Ndiye iwo asakufuna pakhenso ndrama inaso ya international also yokuti izithatha kupikisana dollar. Sakufuna zimenezo, afuna pakhale ndrama yomweyo yawoyo ndiye azikwanisa kuti pangayo chino. And any country that tries should wave goodbye to America. I think ndipo dziko lililonse lingaisere zimene zizi ndiye kuti limene lingonena kuti goodbye kwa America basi. Ndoti pene basi ndi America zathana nokugulisa katundu ngati angapezera pali business ina yake so ndoti msonkho wake ndi 100%. Hey guys, ndiye umo ndimene azungu amafuna kupangira control. I think ndakhala tikuyambira kalekale komano izi zikungopanga show mmene iwo amaganizira, akungotipatsa ifeyo mmene amaganizira basa anu akewa akungotipatsa kuti akuluakulu akuonesa true color. Hey guys, izo zimene zili kwa Trump sakufuna kuti kagulu ka BRICS kacha kapite patsogolo, afuna basa akrashebe chilengero azilamulirabe wina aliyese, azigulisabe zinthu za nkhondo, aziyambisabe nkhondo, wauzabe aziperekabe zibalo kumaiko palibe kuthawa ndoti mafuta muzigulabe momwe madola zimo nde kumabe muli mosemo. Maiko amene akuapisa zimenezo ngati China, ngati Russia, Iran ndi maiko oti alikali ma sanctions muzibalo za USA. USA inapanga kale inapasa kale zibalo ndipo sasa malaso ndiponso izizi amadziwa peyo even iwo pana mapangapo dolayo amapanga BRICS izi amaziziwa kale sikuti ndi nkhani yoti pakana ingapangise njenga yayi iwo wapitilizabe komano maiko ngati ena amene mwina ku Africa kuna amene join kuti makuti ndikuti iwo akuyenera kulimba mtima chifukwa kupanda kutero ndikuti anyetsedwa kunyetsedwa kuja kuti mudziko muja chilichonse chimene chingapangidwe import chimene chingapangidwe imported chimene chochoka kunja ndikuti chizavuta kwambiri, mafuta azavuta kwambiri, kachanzi zavuta kwambiri.
ngati atapitirizabe, koma maiko enawo alibe nazo ntchito zimenezozo. Iwo akhalakale kulimbana ndi zinthu ngati akhalakale mwizizi mu zaka zambirimbiri. Iran yakhala over 40 zaka 40 kupitirira zaka 40 ali muzibalo pa sanctions. Ndi kwa iwo izi angozona ngati za misala, angozona ngati tasiyena amenewo. Anyway guys, thank you so much Malawian Cameras. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.